Selamat pagi semuanya. Hari ini kita nak ke Batu Caves, salah satu kerajaan Hindu yang paling ternama di Malaysia. Sebelum itu, mari kita perkenalkan diri dahulu. Nama saya Rianto Luhur. ID pelajar saya ialah AIT 2509141 dan saya dari Indonesia. Hai, nama saya Cao Kai. Saya dari China. Jurusan saya Juruteraan Elektrik dan Elektronik. ID pelajar saya EEE 2509004. Hai, nama saya Fen Zhiyuan. Saya perujukan dari China dan perujukan saya ialah Kejuruteraan Elektronik dan Elektrik. ID perujukan saya ialah 125090111. Hai semua, nama saya Fen Xinxue. Saya dari China. Berumur 18 tahun. Saya ambil jurusan Kejuruteraan Elektronik dan Elektrik. Dan nombor materi saya ialah EE 2509010. Nama saya Lashi Muhammad Amin. Saya dari Algeria. Saya belajar AI. Hai semua, nama saya Chen Dan. Saya dari Jiangsu, China. Saya belajar AI. Hai semuanya, nama saya Keisha Syakula Budiman. Saya dari Indonesia dan saya memilih jurusan AI. Hai, saya nama Rahma Shalabi. Saya dari Algeria. Saya belajar AI. Jadi Batu Caves bukan sahaja melupakan tetapi bagi penuh agama Hindu, tetapi juga destinasi pengunjung yang wajib dikunjungi dalam ketentuan beragam tertinggi di dunia serta tangga berwarna-warni yang menakjubkan. Jadi saya nak cerita sedikit tentang sejarah Batu Cave. Batu Cave ini sebenarnya merupakan gua batu kapur yang sudah berusia lebih dari 400 juta tahun. Dahulu orang asli Timuan gunakan gua-gua di sini sebagai tempat untuk berteduh ketika hujan dan semasa mereka berburu. Pada abad ke-19, pendatang dari Cina datang ke kawasan ini untuk mengutip najis kelawar Taguano sebagai baja semula jadi. Pada tahun 1890-an, Ketabun Sami Pillai menjadikan kawasan ini sebagai kuil untuk Dewa Murugan. Beliau melihat bentuk pintu gua di sini merupai file lebih suci Dewa Murugan. Pada tahun 1892, perayaan Taipusan pertama kali diadakan di sini. Sejak saat itu, Batu Cave menjadi pusat keagamaan yang penting dan salah satu tempat destinasi yang terkenal di Malaysia. Hai semua. Anda mungkin pernah melihat batu emas gergasi yang berdiri dengan gagah di hadapan Batu Cave. Dan itu adalah Dewa Murugan. Setinggi 42,5 meter, ia dibina pada tahun 2006 oleh artis-artis mahir dari Tamil Nadu, India. Dibina daripada konkrit dan kayu. Ia dilapisi dengan kira-kira 300 liter cat emas. Sungguh transformasi yang menggila. Dalam agama Hindu,
Murugan adalah anak Shiva dan Parvati, dikenal sebagai pelindung yang melekatkan kejahilan dan kebijaksanaan. Dia memegang tombak panjang dan berdiri dengan yakin sambil meletakkan satu tangan di pinggangannya. Tangan kaku dan suci. Hari ini ia adalah ikon budaya Malaysia yang mewakilkan seni Hindu dan diharapkan komuniti pelbagai etnik di tanah air. Tangga warna-warni yang terkenal ini merupakan lambang ikoni Batu Caves. Dengan 272 anak tangga yang menjulang tinggi, tangga ini menjadi penting bagi penganut agama Hindu tua beribadah. Tapi bagi pengunjung inilah tempat paling populer untuk ambil gambar gabungan warna-warni tangga dan latar belakang tebing batu. Kapua memang sangat cantik. Sepanjang tangga keren juga akan nampak banyak hewan terutama monitor tua batu potong mereka panjang mereka. Mereka ini lincah dan cepat kadang-kadang melompat dari satu tempat ke tempat lain dengan begitu tangkas. Ada yang nampak jinak dan hanya memehati orang dengan penuh rasa ingin tahu. Tapi ada juga yang nakal suka minta makanan seni menambahkan suasana yang meriah dan meseronokkan ke sini. Hai semua, sekarang kita berada di dalam Batu Caves. Tempat ini memang besar dan kecil kan. Dinding gua ke atas sini pun tinggi gila, tengok ke atas kita boleh nampak cahaya matahari masuk dari lubang atas tu. Di sekeliling kita ada banyak kuil Hindu dan patung-patung warna-warni tempat ini. Sebenarnya tempat ini itu dipersembahkan untuk Dewa Murugan, dan juga di sini juga banyak bau kemenyan kat sini. Memang kuat sih, tapi menenangkan, dan kita boleh tengok orang-orang berdoa juga di sini. Kalau datang masa perayaan tempusan, tempat ini memang penuh. Ribuan penganut datang ikut berdua dan bawa persembahan. Sekarang pun suasananya rasa tenang dan suci. Jom kita tengok sekeliling. Sekarang kita bergerak ke satu gua yang tak kurang menarik lagi, yaitu Gua Ramayana. Gua Ramayana ini terletak betul-betul di sebelah patung Hanuman. Ini patung Hanuman. Nah, patung Hanuman ini bentuknya hijau dan juga dikenal dengan dewa monyet yang terkenal. Bila kita masuk, nampak berwarna-warni dan patung-patung yang menceritakan kisah dua Rama dalam epik Ramayana. Setiap sudut ada cerita makam berjalan dalam buku cerita hidup. Korang tahu tak, tiket masuk sini murah je, cuma 15 ringgit seorang. Tapi pengalaman kat sini memang best lah.
Dalam gua nih kita bisa rasa tenang, sejuk, dan penuh warna. Memang tempat yang sesuai untuk belajar pasal sejak budaya Malaysia. Batu Caves adalah sebuah gua Hindu dan juga merupakan simbol budaya secara kepercayaan. Di sini terbenam batu mereka yang tinggi, gua batu kapur, dan taga yang panjang. Sebelum tahun, ribuan penanda datang ke sini semasa perayaan Thaipusat. Mereka meriaki tarikan wudhu, melakukan rasa terima kasih mereka. Kehadiran Batu Caves mengajar kita bahwa budaya perlu dihormati dan dipahami, yang juga merupakan inti semangat wudi dan indah budaya Malaysia. Jadi itu saja petualangan kita di Batu Cave. Terima kasih dan sampai jumpa. Tahun